saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũnengeleelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na ve maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye kuma kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Twambĩĩsye na amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Sifuna easya silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto nĩyĩthĩĩtwe yĩkenga mwene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wayo. MCA Jackson Ndaka easya vayĩ na mũĩkĩĩo mũvĩanĩ wa ũiiti na mũno maũndũnĩ ma SHA. Ngusanĩsyo ĩũlũ wa lĩu wa ũtethyo kumĩla Mũkũyũnĩ katĩ wa atĩĩi ma Terry Mbaika na mũyumbe Kĩmilũ. Na andũ 60,000 kũtetheka na maũthũkũmi ma silikalĩ Makueni kwĩsĩla Huduma Mashinani. Vilingi wa maũvoo. Na nĩ mũsyaĩĩsya, twambĩĩsya na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na Edwin Sifuna kana silikalĩ ya President William Ruto yĩthĩĩtwe yĩkenga mwene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wayo? Nũkwĩtĩkĩlana na Edwin Sifuna kana silikalĩ ya President William Ruto yĩthĩĩtwe yĩkenga mwene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wayo? Tũma ũtũmani wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba ya SMS ĩla nĩ 23915, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩa na ngewa ĩla ĩtumĩte tũũkũlya ĩkũlyo ĩsu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ngalĩko ya ODM ya Linda Mwananchi ĩtongoew'e nĩ Edwin Sifuna nĩyamakĩa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kwĩanĩsya wĩw'ano ũla weekiwe saii nĩ mũtũtia Raila Odinga nake wa 10 point agenda na kũmũnenga alama ya 10 ĩũlũ wa 100. O na wĩ o vo, Sifuna easya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩendee kwasya mwene nthĩ na kũmũkenga ĩũlũ wa wĩanĩsya wa mawĩw'ano aa. Ayasya kana maingĩ ma mawĩw'ano aa mayaĩsa kwĩanĩw'a mwaka mweũ. Nuthu ĩno ya atongoi kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩyavũthĩĩsya ũthũkũmi wa nzama ĩla yasakũiwe kũĩkĩĩthya kana ituĩ 10 ila syakwatanisye kyama kya UDA na kya ODM mayasya kana katĩ wa ituĩ ii syonthe vai kĩmwe kyaaĩanĩw'a kwĩanana na wĩw'ano ũla weekĩiwe saii katĩ wa President William Ruto na mũtũtia Raila Odinga. Saturday, March 7th, 2026, was the day on which the committee overseeing the implementation of the 10-point agenda between our late leader, the Right Honorable Raila Odinga, and President William Ruto was expected to release its final comprehensive report. As Kenyans now know, that did not happen. And in their continued contempt of Raila's express intentions as stated in the document appointing the committee, they chose instead to do their own thing, releasing a report yesterday, not to the public as required by the appointing authority, but to a select few. About the 10-point agenda that was purportedly released yesterday, I want to say that that was just a mere PR exercise. Everything that was released yesterday was all gibberish. It was all balderdash. It was neither important nor detailed. The detailed parts were not important, and the important parts were not detailed. My scorecard on a scale of 0 to 10, I want to say that the government has scored -1. Their sole mission, therefore, was to ensure implementation of the 10 items and deliver a final report on the 7th of March period. Seneta wa kaunti Ilovi Edwin Sifuna aineena ũmbanonĩ ũla waete vamwe ndongoi syonthe ila syĩ mũlengonĩ wa Linda Mwananchi nĩwaweta kana ũmbano ũla ũtwaiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo katĩ wa kyama kya ODM na kya UDA ũnaĩ wa kũmavĩngĩĩsa ene nthĩ maikamanye kana wĩw'ano ũsu ndwaaĩanĩw'a. What we witnessed yesterday was a shameful charade meant to hoodwink the public that the MOU had been implemented when it is obvious to all Kenyans that nothing could be further from the truth. It is sad that more than 3 months after Raila was put to rest, our president has done nothing. Instead, yesterday, he paraded himself there to talk about what he has achieved. Kavindanĩ o kau, ndongoi ithi nĩsyathingĩlĩla kana ona kũtw'ĩka kwĩna mũsukumo wa syĩthũkange kyamanĩ kya ODM, mo meendeea kwĩkala kyamanĩ kĩu nũndũ nĩ kya Akenya onthe, na vaina ivathũkany'o katĩ woo, ĩndĩ no mawoni moo meũleana. We must recapture the party called ODM. This is the first phase of the struggle. We must make sure that ODM as a party of the people must be reclaimed by the people. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, MCA Jackson Ndaka, nĩwaweta kana vaina ũĩkĩĩku katĩ wa mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya katĩ kũkonĩa ilovia sya SHA. Ndaka easya kana nĩ aivu kwona mũsumbĩ na minista wa ũiiti matena ũneeni mwĩthĩanu ũkonĩa ilovia ila syaĩte nthĩnĩ wa walany'o wa SHA, ũla nĩ koti wa mwene nthĩ, na masivitalĩ maendee kwĩkũmbĩlwa nĩ mawĩto kumanwa na ũvalũku wa SHA. Boniface. Ndaka aweta kana nĩvatonyeka ene nthĩ makasya mũĩkĩĩo katĩkatĩ wa President William Ruto na minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale kwĩthĩwa mo mate na ũneeni mũlũngalu ĩũlũ wa kwaa kwa mbesa ila syĩ nthĩnĩ wa walany'o wa SHA na kwĩthĩwa itilaĩtwe kana syumĩte nthĩnĩ wa koti ũla wĩvawa nĩ mwene nthĩ. Kya mbee nenda kũneenea ĩũlũ wa SHA. Twĩna mũĩkĩĩo between President William Ruto na minister wake, Bwana Duale, who is speaking the truth. Na ndĩelewa Ruto eneena matter ya SHA in a different figures, nake mũndũ wĩ Duale eneena different figures. Duale ekala to kũconfirm ve mbesa mbau, nake Mheshimiwa Ruto easya vai mbesa mbau. Mbesa ii ti funds sya andũ ma Kenya koti woo. Ketha this is the way to move twendete Singapore, inyuĩ Akenya mwona ta tĩsa kũvika? Ketha syĩndũ sitũ syambĩĩa kũkusĩanĩw'a, syakusya syendete, ũngĩ akusya syendete, vaa no vombĩa twendete Singapore. O ĩngĩ, weta kana vena makũlyo maingĩ maendee na ĩkũmbĩla silikalĩ ya katĩ kwĩthĩwa mbesa sya SHA itavikĩte nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko, na maũndũ ma ũiiti maendee na ũvĩngĩĩsĩka, na mũno mũno kwĩ mwene nthĩ ũla wa ũkwati mũnini. I'm asking President Ruto na minister wake matavye Kenyans the truth, na serikali ndĩkengaa andũ. Right now, as I speak, ninyie vice chair wa Health Assembly ya Masakũ, na mbesa sitũ sya SHA syaaĩsa kũvika. Nĩkũlya ko syo syĩ nthĩnĩ wa isu syũkusanĩw'a? Na kũu kwitũ nĩtĩkwenda mbesa isu tũwe ndawa, nũndũ right now wathi sivitalĩ, kĩla mũwau apiganĩte aĩve through SHA. Yu aweta kana silikalĩ ta ya kaũntĩ ya Masakũ ĩlasimĩka kũkwata o kĩnini kĩla kĩkwataa nthĩnĩ wa koti ũla wosanaw'a nthĩnĩ wa kaũntĩ ĩno kũũngamĩa ngalama sya ũiiti, kwĩthĩwa maũndũ ma ũiiti matatala kũendeea nthĩnĩ wa masivitalĩ onthe ala me kaũntĩnĩ ĩno, ĩkũlya vethĩwe na mũvango mwaĩlu wa kũlekya ilovia ithi na ingĩ vate kũiselesya. Nao serikali nĩũendee na kũtũmĩa, serikali witũ wa county nĩũendee na mbesa ila nini itakwata koti, nĩsyo ikeie ikwosa ikaũa ndawa na ila ingĩ ikwama nthĩnĩ ya national government. Nĩtũ need a good procedure na way ya ũrelease mbesa isu. Na inengwa date, time, ketha nĩ 15th of every month, mbesa isu irelease in time nĩ kenda facilities sitũ syĩthe na ndawa. Kwoou nĩenda kũvika vau, na ndaasya ketha kũi Singapore, nzĩanĩ yesu ĩsu yĩ na maliko maingĩ. Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amwe ma ekali ma Mũkũyũnĩ, ala nĩ atei ma mũandĩki mũnene wa maũndũ ma ndeke Terry Mbaika, nĩmamwenda mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ kũeka kũtĩsya kũtũla ĩkũmbĩ ya lĩu Mũkũyũnĩ nĩ kana kũnenga ene nthĩ lĩu ũũ ũla ũnaetiwe ĩkũmbĩnĩ yĩĩ. Ũũ wĩũka ĩtina wa mũyumbe ũũ ĩvindanĩ ĩvĩtu kũnyungunyĩka ĩũlũ wa lĩu ũũ ũla ũnanenganĩtwe kuma silikalĩnĩ nene kwondũ wa kwĩnza nzaa kwĩthĩwa ũiĩtwe ĩkũmbĩnĩ yĩĩ ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ maendee na kũnyamaa nĩ nzaa. Aiweta kana andũ malea kũewa lĩu nĩmekũtũla ĩkũmbĩ yĩĩ. Titus. Yu ve lĩu wĩ vaya Mũkũyũnĩ waetiwe December. Aĩ na lĩu ũsu vaendaa mũndũ individual akaandĩkĩwa kavalũa, akanengwa lĩu akenũkaa w'o. Mwana ũngĩ ũvĩtũkĩte asu inyi, lĩu waandĩkĩtwe Government of Kenya. Kyumwa kĩĩ kĩtũvikĩte na venenete Mũkũyũnĩ. Lĩu ũsu na mato isina sivina sithia vu nĩvingũa kũmbĩ. Ninye ngũtũla. Nĩtũla kũmbĩ lĩu ũsu nenge mwene nthĩ aye. Hiyo ni chakula ya serikali, si chakula ya mtu. Na nĩtũmĩa lĩu wa silikalĩ kwĩtya siasa aw'o. Ene nthĩ ana ala nĩ atei ma Mbaika na ala mekwoneka kwĩthwa manalalakilwe nĩ ndeto sya kĩmilũ ila ũneethĩiwe akĩneenea wodinĩ yake, nĩmamwenda vandũ va kũtũla ĩkũmbĩ ose mbungũo ovisinĩ wa DO, maiweta kana mayĩkalaa na mbungũo sya ĩkũmbĩ. Na nĩendaa kũsũngĩa Mheshimiwa Kĩmilũ kwĩanana na allegation ila ũnamekie sya kwasya kana nũkũvunzya store ya lĩu wa andũ ma Kaiti. Mbungũo iiawa kwa Waita sya store sya serikali. Nĩũkũlya kwa ndaĩa, ũthi vaya ve ACC Mũkũyũnĩ, wĩtye mbungũo nĩ kenda andũ asu maku ũkwasya ũkotũlĩlwa manenge lĩu, ũmony'e ũnamaeteie lĩu wĩva. Na nĩtwĩw'ĩte na kaũ mwingĩ na lĩu ũsu. Na twĩĩsaanĩw'a nĩkĩ? Na ti lĩu wĩ w'oka, o na maendeeo ma Kaiti ĩla methĩwa me kw'o kw'o nĩtũkwona evikia na kwĩthĩwa e na mathĩna maingĩ. Nĩ kavindanĩ kaa vala mamwenda vandũ va kũtũla ĩkũmbĩ ya lĩu ũla ũtanamanthĩte, amanthĩe ene nthĩ lĩu na nzĩa syake. Mheshimiwa, tũũkũlya kwa ndaĩa, ũthi ũlobby lĩu ũtũetee vaa nũndũ ithyĩ twĩ na nzaa. O na vinya ũtonya enda o naku ũketya o ũkaete. Lĩu ũsu ũetetwe vu nũndũ wa kũtethya, na lĩu ũsu oyu already wĩ nthĩ sukulu, ũendee na kwĩwa nĩ syana ila sitũ, na ethĩwa wĩ o na vinya ũtonya kwenda kũete lĩu, thi ũete o lĩu, ithyĩ tũkwosa o tũtũmĩe andũ ma Kaiti. Ĩĩ nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kyamũthei sub-kaũntinĩ ya Kaiti kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. O twĩ Makueni, andũ 60,000 kaũntinĩ ya Makueni nĩmaminĩte kũvikĩwa nĩ ũthũkũmi wa Huduma Mashinani, ĩseso ĩla ĩtwaiwe nĩ silikalĩ ya kaũnti ĩĩ yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya katĩ na mũvĩa wa Huduma Center mũsyĩnĩ wa Wote, kũatĩanĩa na minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ kaũntinĩ ĩno, Engineer Sebastian Choni. Ĩseso yĩĩ nĩminĩte kũtwaĩw'a wadinĩ 24 kaũntinĩ ĩno, na malengete kũvika wadi syonthe syĩ 30, vala ũmũnthĩ ĩseso yĩĩ yaendeea sokonĩ wa Kiunduani, wadinĩ ya Ngumo Makĩndũ. Mũlei Mũlinge. Engineer Sebastian Choni nĩwaweta maseso aa metwĩwe kĩlĩlonĩ kya kũtetheesya ene nthĩ na mavalũa me mwanya ala methĩĩtwe makosete. Hii ndio ward yetu ya 24 tangu tuanze hii zoezi, na tuko tayari kwenda mpaka ward zote 30, na tutaweza hata kuangalia, maana tumeona hii huduma inahitajika sana, na kuna watu ambao labda hawajaweza kupata na nafasi. Tutaweza hata kurudia wodi ambazo tumeenda mbeleni, ndio kila mtu aweze kupata hii huduma. Ni mpango wa gavana wetu His Excellency Mutula Kilonzo Junior kuhakikisha kwamba kila mtu amepata hii huduma huko mashinani. Ndeto ila syakwata mbau nĩ mũtongoesya wa maũthũkũmi ma huduma vaa kaũntĩnĩ ya Makueni Bernard Nicholas na Deputy County Commissioner wa Makĩndũ John Mutai. Hii maneno ya huduma mashinani inasaidia kupunguza hiyo namba ya wenye hawajakuwa sajiliwa na pia wenye hawana ID. Ndio wakishapata hiyo ID, itakuwa rahisi sasa wananchi wote, especially vijana, ma Gen Zs wenye pengine hawajapata ID, ndio waanze kusajiliwa. Tukiangalia, kuna venye nimeinteract na wananchi hapa, kuna wenye walikuwa na maissue ya mashamba kwa sababu hawakuwa na ma death certificate kwa hii maneno ya land succession, lakini leo wengi wamesaidika. Baada ya kupata hiyo death certificate, in the next one week they can proceed kwa land registry na waweze kuapply maneno ya land succession. Na pia nikiongelelea maneno ya Higher Education Loans Board, mpaka saa hii tumeweza, wananchi wamekuja kujitokeza kulipa loan ile ya serikali tunaita HELB, ni wamelipa 3.5 million, na hiyo ni iko juu sana, kwa sababu hiyo itasaidia wale wanafunzi ambaye wanahitaji hiyo loan kusoma waweze kusoma. Amwe ma ene nthĩ ala matetheka meelesya ngalama ĩla methĩĩtwe mailika kũmantha mavalũa asu maovisinĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Makueni. Tulikuwa tunatembea mwendo mrefu sana, lakini sisi kama wakaaji wa huku Kiunduani tunashukuru sana. Mimi nilikuwa nimekuja huku, lakini mimi nilikuwa nimetoka site za Kibwezi na ni mbali kukuja hapa Kiunduani, lakini kwa kuhama nilihama huku nikakuja huku nikanunua shamba. Sasa mimi ni mkaaji wa huku Kiunduani. Sasa mimi nilikuwa nakuja tu kuchange niwe napiga kura hapa karibu. Mũtongoi TV kuma Kiunduani, Nguma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Mũlei Mũlinge metũnenga mwanya tũsembe ũthyũmũonĩ. Twaendete ũthyũmũonĩ nĩ ũkũlĩtye kana ũkwĩtĩkĩla na Edwin Sifuna kana silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto nĩthĩĩtwe ĩkenga mwene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wayo. Nenda kũsisya kũsilĩla 391:5. Ĩĩ, nĩngwĩtĩkĩlana na Sifuna kana silikalĩ ya Ruto nĩ ya ũvũngũ mũthei nĩ Jeremiah Mũtuku nĩ 44. Nĩ mũvea Mũtongoi TV nĩw'o Sifuna aneenete ũw'o silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ ya ũvũngũ na ũng'ei na ũwani, kwoou ndĩ maana, yaĩlĩtwe nĩ kwĩveta ĩkathũkĩa Kalonzo. Nĩ Paul Ndunda kuma ngalĩko sya Masinga. Nĩ mũvea. Mũtongoi TV, Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ, yĩĩ nĩkengete mwene nthĩ kĩ maũndũnĩ maingĩ tũ. Nĩ mũvea nũndũ wa woni waku. Twĩsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũũsyokethya na maũvoo mbeange, na lilikana ĩtina wa vilingi wa maũvoo nĩtũkwĩthĩwa tũikomana na mũeni mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũee ngewa ĩũlũ wa maũndũ ma ũteti. Twĩthĩane. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. Andũ aingĩ nĩmeũnyamaa maitũmĩa makili ma mbesa kũmantha ũiiti wa maũũ kĩvathũkany'o vate ũsũngĩo. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China, India, na Malaysia. Na kwa onthe ala malaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ, no nginya mwĩw'e nesa. Na ĩndĩ kĩtumi nĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 10, kethĩwa Emali, vau Eden Mart. Wa katatũ wa matukũ 11, tũkethwa Makĩndũ, vau Savannah Hotel. Wa kana wa matukũ 12, tũkethĩwa tũiitĩa Machinery Baptist Church. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 13, tũkethĩwa Kibwezi, hotelinĩ wa Kambua. Ũima wa mwĩĩ nĩ ũthwii, na kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE, kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya twende na vilingi wa maũvoo. Mbunge ya mwene nthĩ kana bunge la mwananchi kuma kauntinĩ ya Kitui nĩyakũlya makivũ na anini moo kuma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kwĩvathana na kũsila na kũmina makoani ma kũvukany'a mo ene. Aa measya yĩla makivũ na anini moo masila makoani aa, ala makũnĩkĩte nĩ kĩko kĩĩ nĩmaleaa kũkwata aki, na mũno syana nini, na ala meũtwaĩsya syĩko ii nĩmaleaa kũkomana na mĩao, kĩndũ kĩla kĩtonya kũthotheea syĩko ii kũendeea na kwongeleka. Onesmus. Ovisi ma chief na assistant chief. Mbunge ya mwene nthĩ nĩyamenda makivũ na anini moo kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kũeka kumya ũtw'ĩo wa makoani ma syana ila syanyamaaw'a kwĩsĩla makoti ma kĩ-mĩsyĩ kana kangaroo courts. Ĩa me vaa vakuvĩ Mũtongunĩ, Kakeanĩ, Nyuanĩ na Kũtha. Nĩtũkũsĩĩte maũndũ me kĩvathũkanganyo ma kuhusu ũvukanyo wa syana. Oyu twĩ na kana ka form 4, kanosiwe no mũndũũme, na mũndũũme ũsu yathi na yooa kana, na kana tũkamanzĩte na tũendee na kũatĩanĩa nako. Kĩndũ kya kelĩ, ve mwanake ũnakwĩthisye o mwana wa form 3 ĩvu o vaa kwitũ Mũtongunĩ ward, nake akwĩthya eevitha athi. Ũsu no tũendee na kũatĩanĩa nake. Ĩtũnakũsĩĩe kĩko kĩngĩ kya kana ka myaka 5 kalĩtĩwa nĩ mũndũ, lakini kau twoseleela wasya wa mwene nthĩ na silikalĩ yoseleela jamaa ũsu akwatwa na avingĩwa e Kitui. Atongoi aa nĩmawete kana ũtwi ũsu nũvata aki kwa syana ila syanyamaaw'a na kũvithĩlĩĩla ala matwaĩĩsye syĩko isu. Meneena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa nĩmawete kana ve amwe ma machiefs makwothothea kwongeleka kwa eĩtu kũnyamaaw'a kwĩsĩla makoani ma kĩ-mĩsyĩ. Katika Kitui West, wasya wa mwene nthĩ kaunti ya Kitui, twĩ na ripoti mbeanu kana defilement vaa yĩ ĩũlũ, na ndeto ino syonthe siawa ungu wa mesa movisinĩ ma administrative, ala nĩmo movisi ma chief na assistant chief na nyumba kumi. Ndikwenda kwona kana kotewa na ke sokonĩ, ate 10,000, ate 5,000, kyu twĩkwenda. Twasya syana ninengwe ndaĩa ya mwanya, nĩtwanengwa valũa, na valũa twĩ naw'o mũvuko. Na twasya valũa twanengwe nĩwatũnenge vinya mwingĩ mũno vyũ, recognition, kana nĩtwaĩle kũminana na defilement katika Kitui County. Nĩmaumie ũkany'o kwĩ makivũ kũeka kũlikĩlĩĩla kĩu na kwĩkĩa maovisa ma volisi kũthũkũma wĩa ũla wamo no kana kwĩkĩa mbĩnĩ esilĩlw'a na kũmathakya kotinĩ no kana aki ĩvikĩe na kũkwatĩkana. Kitui tũngama katĩ. Na twoona chief kana assistant chief kana nyumba kumi mena negotiation ĩũlũ wa kana ke thayũ, tafadhali, ona mwamini ndeto kwona mashinani, sikatwĩthĩaa kũya sivitalĩ. Kana kaitava, oka sivitalĩ, etha kaĩ na mathangũ, wasya wa mwene nthĩ wĩthĩaa katĩkatĩ, kũthiũka sivitalĩ na kũlilya kana ku kekata sivitalĩ kana ka sukulu. Katw'a kekie ũvukywa na tũsyathelele kwa chief. Chief utakuwa kwa shida. Yu twendaa ũkũlya, nũndũ andũ nĩmambĩĩie kwĩtha mena kana kakwata kwĩtha mambĩĩa makoani mevithavithanĩtye. Tafadhali, wasya wa mwene nthĩ, yu twĩ na ũkũmũ w'onthe nũndũ twakwata valũa ya kũtetea mwene nthĩ wa Kitui County. Kwoou yu wasya wa mwene nthĩ, twĩyumĩlye mũno vyũ, tũtetee syana sitũ, tũtetee aka maitũ, nũndũ aka imo kĩla kĩndũ kyonthe, atwĩkwenda ngũĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Atongoi ma ndĩni nĩmaumanĩa syĩko sya mũvaĩ ũmwe kũendeea kwĩthĩwa na ndũũ, kĩndũ kĩla mekwasya kyaema kũsiw'a nĩkĩkwĩthĩwa na ũthũ kwa nzyawa syũkĩte. Matongoi nĩ Archbishop Doctor David Gatimu. Atongoi aa measya syĩko ii nĩsiendee na kumĩla wandanĩ mũno na nĩ mũtuo mũthũku waĩlĩte ũkemewa, vala mekwasya kana syaendeea nĩsiũsiĩĩa amũika aa kwĩthĩwa na mĩsyĩ ĩvinda yũkĩte, imakũlya kũatĩĩa mĩtuo ya Kĩafrika vamwe na wendi wa Ngai wa mũndũũme kwĩthĩwa na mũndũ mũka. Kavili. Maineenea kanisanĩ wa AP Chapel ũla wĩ Thika, kauntinĩ ya Kiambu, atongoi ma ndini matongoew'e nĩ Archbishop Doctor David Gatim nĩmaelesya kana ndũũ sya mũvaĩ ũmwe kwa mũika ta sitwaĩte wanangĩku mũnene wa kũkosa ndaĩa. Mũthembi Gatim nĩwakany'a mũtuo ũsu ta ũtonya kwongela mĩkalĩle mĩthũku kwa mũika. Ayongela kwasya kana andũ maatĩĩe ndũũ ila Ngai wawetie ta syaĩlĩte katĩ wa mũndũũme na mũndũ mũka. Nataka kusema ya kwamba haya mambo ambayo imeongezeka ya watu ya jinsia moja, hiyo sio mambo ambayo inatokana na Mungu. Hiyo ni roho wa pepo. Maana Mungu hakuwa na mpango wa namna hiyo. Mwanzo aliweza kuumba Adamu na Eva. Basi tukisema ya kwamba mambo ya jinsia moja iendelee, itakuwa hiyo ni kinyume ya mpango wa Mungu. Mũthembi ũũ ũla wathũmũie wĩa nthĩnĩ wa kanisa wa AP nĩwaneenany'a na amũika, aimaelesya kana ndũũ sya mũvaĩ ũmwe syĩsaa kwaka mũsyĩ, ĩndĩ nĩ sya kwongela wanangĩku nthĩnĩ woo. O ĩngĩ nĩwamendaa asyai vamwe na alimũ na kanisa kwa vamwe kũmwony'a nzĩa ĩla yaĩle. Huzunika sana wakati tunaona mambo haya yanaendelea, hasa kwa vijana wetu. Unajua hii mambo sio ya Kiafrika, sana sana ni ile mambo inatokana na nchi za magharibi, maana watoto wetu wanapoenda kule, wengine wanaangalia runinga, wengine ambao ni hao wanaangalia hizi mambo ya simu. Basi wanapoona mambo kama yale, basi inawafanya waingilie hiyo maneno. Kwa hivyo ile kitu kiliyoko, one thing, hawezi pata watoto. Watoto hiyo nawaambia hakuna watoto. Ile ingine, hawezi kukaa mpaka wazeeke, ati watazeeka sasa wakiwa katika hiyo hali. Watafika wakati wataachana. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kanisa, Esther Wanjiku, ayasya kana wonzu mwingĩ kwa amũika to twaĩte amũika aingĩ kwĩthĩwa na ndũũ vandũ va kũmantha wĩa. Kitu inachangia ni peer pressure, mahali amezaliwa, pia uvivu. Unapata Gen Z wengi, unapata hawataki kuchoka, hawataki kutumia muda wao kutengeneza pesa ama kufanya kazi, wanataka vitu za kuja kwa urahisi, anataka maisha mzuri. O na ũu wĩ o vo, atongoi aa nĩmaweta kana umu wa ndũũ ithi ta syĩthĩĩtwe iyambĩĩa masukulunĩ ma sekondalĩ na kwongeleka imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kana yunivasiti. Atongoi aa aingĩ nĩmakũlya silikalĩ kũkwata mbau kĩthito kĩla kĩkwaĩlya mĩkalĩle ya amũika. Ni kuomba hata serikali na wale ambao wanatunga sheria, wale wabunge wetu, mambo kama mjadala kama ile ikiletwa, misaada kama hiyo ikiletwa katika bunge zetu, watupilie mbali, kwa sababu hiyo ni kitu hata inaweza kutuletea laana katika nchi yetu. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Susan Kavili. Na twĩmine, ekali ma Ruai Embakasi Ranching Company nĩmateta kumana na ũthoosya ũla ũendeeye wa mali ya mwene nthĩ ĩla yĩ nthĩnĩ wa ranch ĩĩ, maikũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya kũsiĩĩa kĩĩ. Ameasya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kĩsionĩ kĩĩ ve na ĩtangaso ya ũthoosya wa ploti thanthatũ ya ranch ĩĩ, na kĩu nĩ kĩndũ matesa kwĩtĩkĩla na nĩmaminĩte kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Ruai, na yu nĩmekwenda ũsũngĩo. Si amesema DCI ndio ako na document zake. Mhusika. Tayari nimewaendea, ikiwa mtawafikia. Na tumeamkia kupata premises ya ofisi inataka kuuzwa. Wameadvertise hapo six plot for sale, na wakati tumerudi kwa map zetu, tumeona ni kweli hii shamba ilikuwa subdivided na ni plot sita. So tunashuku ya kwamba hii shamba already iko kwa soko. Na hakuna venye tunaweza ambiwa hii shamba haiko kwa soko, kwa sababu hii shamba inafaa kuwa na parcel moja na sasa ni parcel sita. Kwa hivyo hatujui hata kama hii shamba bado kwa compound ya DC, kama ni ukweli, bado tunasikia imetolewa ploti nne. Yenye tunataka investigation ifanywe na yenye tumeandikisha leo. Tumeripoti hii mambo ya hii kiwanja, na mwenye tulipata kwa scene anaitwa Musheke, former OCPD, mwenye sijui alikuwa OCPD wa wapi, na yeye mwenyewe ndiye alituambia yeye alikuwa former civil servant wa pande ya askari ya polisi. So wakati tulipeleka hii maneno kwa DCI, aliitishwa vitu zake na akapeleka. So tunagojea mwenye ako na hiyo kesi akuwe akitupea mwelekeo na investigation mahali imefika kuhusiana na hii kiwanja. Mtu kudanganya kwamba yeye ni mkurugenzi ama ni mfanyikazi wa kampuni ya Embakasi Ranching, na wewe haujafanya utafiti wako kuelewa ni kama ni kweli, basi utakuwa kwenye hatari ya kupoteza. Kwa hivyo, nao mambo ya kuwa ati iko plot unasikia unauziwa ni kampuni inaitwa Embakasi Ranching, hiyo ni uongo, itakuwa ni ulaghai. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatyo wakwa wa kana watinda nesa na ũkethĩana na thokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda mbĩte kũzũ ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na lingi ya vaa Kenya, vala athaũki kĩvathũkany'o kuma timũnĩ kĩvathũkany'o monanĩtye ũtw'ĩka nthĩnĩ wa ũthingithya wa neti. Judith Kalunde nũtũmanĩisye livoti ĩsu kwa wĩthĩanu. Kalunde, katine o vanini. Kavindanĩ kaa, ligi ya KPL yelekele raundinĩ ya 24 ya mathaũ nthĩnĩ wa ligi ĩsu, athaũki kĩvathũkany'o no maendee kwonany'a ũtw'ĩka nthĩnĩ wa ũvingi wa ngolu, vala Joe Joseph Irungu Waithira wa Murang'a Seal ũendee na ũtongosya ũvinginĩ wa ngolu, avingĩte ngolu 15. Mwanyanĩ wa kelĩ nĩ Paul Odhiambo Okoth wa kĩlavu kya Ulinzi Stars, vala ũvingĩte ngolu kenda. Mwanyanĩ wa katatũ nĩ Humphrey Aroko Omondi wa Kariobangi Sharks, ũla ũvingĩte ngolu nyanya. Mwanyanĩ wa kana nĩ Felix Oluoch Mboya wa Gor Mahia, ũla ũvingĩte mbao mũonza, na ĩndĩ Philip Wasai wa APS Bomet avingaa mwanyanĩ wa katano e o na ngolu mũonza. Ya ndani, pembeni, Paul Okoth Odhiambo! Ĩtina wa mathaũ 23 nthĩnĩ wa ligi ĩsu kũkinywa, maũndũ mailye ta ũũ: mwanyanĩ wa mbee nĩ Gor Mahia yĩna point 50, mwanyanĩ wa kelĩ nĩ AFC Leopards yĩna point 43, naw'o mwanyanĩ wa katatũ ũkoswa nĩ Shabana yĩna point 40, mwanyanĩ wa kana nĩ Kakamega Homeboys point 38, naw'o mwanyanĩ wa katano nĩ Kenya Police yĩna point 37. Nayo timu ila syosete myanya ĩtatũ ya mũthya nĩ Ulinzi Stars, ĩla yĩna point 19, yosete mwanya wa 16, naw'o mwanya wa 17 nĩ APS Bomet yĩna point 19, naw'o mwanya wa 18 na wa mũthya nĩ Sofapaka mena point 14. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ, Judith Kalunde. Nĩ mũvea Judith Kalunde nũndũ wa ũkatina o vanini. Twosendeke na tũivũĩla yala ta